Good morning, everyone. Arui ina hunnakha ishiwui geologist wui field li ina experience sākahai ayarli kala India wui comparison kateo share sāngaiye. Mainly first India wuili ithumna geologist wui ot sālaga kathāmei kala ayarwuili ithumwui kathāmeida sākhalei chi chi hunnakha share sāngaiye. I firstly MSc hi Mysore University li sāye, MSc Applied Geology li. Laga kupkhaleoda kulam hailak eina consultancy li ot sāye. Ithumna consultancy li ot sāda khalei hi mining kathāda, for example, ithumwui Kilali Phangreili chromite leida khalei chi kathāda khuishokra khala, kala kayākha leili leida ithumna estimate sālaga, kala design chi kathāda khuishokra, kala kali waste bing chi kali dump sāra, kala shongfa chi kathāda sāra, or chromite chi quality kayākha leili khala chi ithumna estimate sāmi. Chi i zingkum phangā chili sāsai Karnataka li, one of the biggest mining hub in India. Iron ore lapai, manganese lapai chili sāsāra. Chili sāsailaga kulam hailak eina iwui senior na ili refer sāmida overseas li, South Africa li, Zimbabwe li zingkum akha sāye. Chili kasā atamli ina ithumwui India li sāda khalei chi ina kaphaningliva i hi tarākha tamkhuihaira china thāda ila ringshap lapaida sāsai. Kha after going to the Africa, iwui knowledge chiva khikha maningsāthuwa. Chi Africa liva ithumwui sāda khalei chiva, we are using more software. Laga ithumna khilali sāngmeida software li focus sālaga khilali field liva chiyākha khila masāmana, kha ithumwui India liva just field li vālaga ithumwui apāng einala yeklaga ithumva sketch sālaga sāsai. Kha overseas li kavā atamliva we apply more softwares. Ithumna software shichinda khalei chi, kachikathāna geologist maikha ina hili thāda khila naoke experience wui hili. Kachikathāna geologist wui background li zatngaikha, you should know these softwares. One, ArcGIS lei. Kala nana explorations field li zatngaikha, Surpac, Tata Mines da lei, china 3D modelings, nawui shim kathā hila thāda modeling sākhavai yang shim alung chila. China Surpac or Tata Mines da ithumna underground lapai or open cast mine tangvai, underground mine jiakha ngalei khurli chuizanglaga khuishok yang. China open cast jiakha ngalei kaphung chi kot manlaga ngalei azing zangli open cast mine da sāi. China chikathā modeling sākhavai hi ithum software hi kannalāka. China geologist field li zatngaikha, kala overseas li ot sāngaikha, you should, from now onwards, aruiva khilalila iwui kaphaningliva katamnaobing hi, Ukhrulwui, ithumwui Nagawui katamnaobing hi. Ina iwui, even in my niece or nephew, ithumwui katamnaobing hi Facebook, Instagram tarākha singrok, WhatsApp la. Kha unnecessary things. Mina fun joke sāda khalei reels bing chi yanglaga maningnaolaga chi status li update sālaga pamroka. Chipawui mahutliva, nawui YouTube li aruiva information tarākha leiya, Instagram li information tarākha leiya. Make use of that. Nawui atam chi shivamvaiya. Naoda regret sāi, even me, ila regret sāiya. Ina khareli, ili mi kaikhana suggestion misālaga, sāsāsa, I might be in Australia. Ila interview face sāi Australia li, BHP, the one of the best company in geoscience field li yang. Chili face sālaga ili khili reject sāhaolaga ila software li, one of the software, Surpac eina Tata Mine hi i experience masāthuwa, china chi ili reject sāhaowa. China I regret for that. Ila khareli Facebook khilabingli focus sālaga thāda chili ngareonao pamhaida, chi maningsāsa inala YouTube li khila chi online li samphang maruiva. China chibing chi tamkhuilaga ina sāsāsa chiakha, I might be one of the best geologists in Australia. China nathumla chi regret masāngasakngaimana. China in any field, nana geologist masāsālapaiya, katei sāsālapaiya. Arui information va katonga ithumwui khilalila miserlei, kala one of the best social media ina katheiliva LinkedIn hi matheiya. Chiya nana katonga informative chili profession ngateida LinkedIn la lei, china chili information la khuilaga. Kala katamnaobing hi, ithumwui Tangkhulnaobing hi, information kakhuila vātlāka. China sāpaikha nawui senior bing chi kali zatli, khi field li zatlilei chi, khila sākhuilaga, contact sākhuilaga, sākhuingarok hi phāi information kakhui hi. Maningakha ithumwui hi information makhuila just a blind shot vālaga khikha sāvang eina tarākha shoi. Ila ayarli shokra chi maphaningsāmana. Kha one of the best opportunity ina iwui senior bingli contact sālaga, "Hi, hello sir," da khila contact sālaga, kathāli leida khararchan sā atamli ana ithumwui company li, ishiwui company hili opening leilei. Chieina hili rāsāpaira da ana ili hāngrāsai. Chieina i interview face sālaga, clear sālaga chili vāsai. Chili one of the advantage, ayarli kasāwui ina hāngngai. India liva just nawui salary na, kala nali employee na dala makhuimara. Even in a private lapai, central government lapai ya, athumva nawui ot chi sākupai kakupaira, nalila appreciation masāmara, kala salary chi salary na. Kha ayarliva nawui knowledge la grow sāngasakra chiva, every 6 months ithumli training wui vang choli, ithumwui profession training ya, thāda freshen up sākhavai, refresher course wui mong eina training ina sāda khalei field chiwui eina kateila chovālaga, even practically mines lila vāngasaka ithumlila chilila training vāi. Chimang maningla ithumwui salary la ina India li first li khila sāsā chi ina 30,000 samphangsa. Kha overseas li vāli 1,20,000 mi. Then triple ten India li samphangda khalei chi ya. Chimang maningla ithumlila khayāla leimei, kala ithumli facilities la to and fro katonga flight fare la free eina mi, kala zingkum akhali kathumshi holiday mi, kachāng chutti mi. Chieina ayarli ot sāda khalei hi advantage tarākha lei, kha ithumwui kachungcha, ina khayangli Kerala bing hi, athum hi mainly interactive senior bing sālaga ithum, athumwui mibingli horālaga preference milaga sālaga, iwui ngasotnaobing classmate bing Dubai li tarākha sāli. Chieina ishi Tangkhulnaobing hila, ina samphangkahai tarākha lei, ina experience la sākahai lei. Tangkhulnao maseng seng sāla ina iwui amingla Chinaoshang na, ala theisāra Tangkhulnao na da. Kha Tangkhulnao, Tangkhul tuina mangahānlala, English eina ngahānlaga thāda matheikharek thāla sāla tarākha lei. Chieina chikathā chi masāla ithumna, ina theida khalei chi share sāngarokra, ina kayākha theilei chi share sāngarokra, ithumwui yur hi reisangkhavai sāsa. Maningakha ithumwui society hi khila nemkhangai nemlaga leihaira jila. Chieina ina theida khalei, kala ina sākahai chi experience lei chi ina, for example, geoscience li, kala nathumna mining sector li vāngaikha ila contact sāpaira, inala thāda shongfa chi semika, geoscience wui field li vālaga inala refer sāmilaga ya, iwui, even my colleagues, ayarli pamda khalei, Dubai la pamda khaleila lei, kala Africa la pamda khaleila lei. Chieina inala chithāda refer sālaga sāmipai kha, the main focus is na arui eina prepare sāphalungra. Kaja nawui chiwui profession li zatkha, number one, ArcGIS software, kala ArcGIS software chiva, even YouTube lila nathum leiyanglaga khila sāpai. Thākha nana chi theimeikhala, nana chi masāla, nana own profession sālaga, aruiva Ukhrul-la haksanghaida, iwui shimpam hila, khila sāngai jiakha, boundary yekngai jiakha, nana chila yeklaga, pheisā khuilagala hili pamlagala sāpai. Chieina ArcGIS software hi kannalāk kahai software akhana. Chieina not only geologist mang maningla geography bing tamda khaleibingla ArcGIS hi tamkhavai sālu. Thākha geography profession la ArcGIS hi singaikha nawui vang future scope tarākha lei chi ina hāngngai. Kala India liva even central government li ot sālala ya, ithumli khayā maleilākmana. Even ina sāda khalei iwui BSU li ina sāda khaleina ya, iwui hi public sector na. Kha thāsālala ithumliva doesn't bother. Thāda mirao thāda hili thāda kashang mungshang vālaga sāi ya, ot kupai kathāda kupkahaina. Chieina ayar ngaleiliva ithumna as a geoscientist sāakha athum respect leilāk eina kala professionally sālaga nali kapi kapamla khungkhavāla respect leimei, khayā leimei. Chieina ithumna kaphaningli, ot kasālila, chilila ringphāmei kala shuti kathā khungkhavālila, ithum china ringphāmei chieina focus sāngasakngai ayarli. Kala nawui comfort zone, thāda avāvawuili ringphālaga, avāvana tolop zālaga ringphāhaida nali free khavāt maleila khikhala sā chi masāngasakngaina. Na khalatta hotnakhuilaga, na i khalatta kathāda ringralei chi chi hotnangasakngaiya. Maningakha ithum Tangkhulnaobing hi kachungchana avāvana nathumwui generation niva, ithumwui generation na ishāvā ishāvāva nao shini leida, ithumva marakhaliva shimkhur kachāma shimkhur sāhaida, zāzā khavai maleimada, zat eina khamathei chi manatlaga hāngkhuilaga kazā mirin shimkhurna. Kha arui nathumwui generation na chikathā maleithura la. Chieina nathumva comfort zone li leida avāvana mobile la khamathāthā lomeira. Kha chi make use of that. Instead of that, nathumva chi WhatsApp li fun khila sānaolaga makānna atam shimānda khaleila. Chi masāngasakngaina, chieina nathumwui katonga chi kannāpai sāra, WhatsApp lapai, khila lapai. WhatsApp chieina nathumwui senior kala sāpai kha amei orin long leida khalei. Yang, in any professions, Tangkhulnao tarākha leila aruiva. Athumli WhatsApp eina chat sālula, aruiva thāda WhatsApp thāla or Facebook thāla, ithumwui group vaila chili chat sā, as i hi profession zatngai china, kachikathāli concern sāli kan, they'll get an information. Chieina chi make use sāngasakngai chi, hānglaga sāma ningshilāka.